حي القيوم. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. ولولا، ya kah, تجليه في هذه المكونات بأن يتجلي، تجلى يتجلى، nah. تفعل يتفعل، بأن يتجلى التجلي الحقيقي الذي لا خفاء معه لاضمحلت وتلاشت ولم يقع عليها أبصار. Jikalau tidak bertajallinya Allah Subhanahu wa Ta'ala في هذه المكونات, di alam semesta ini, seandainya Tuhan tuh betajalli bebujuran, بأن يتجلى التجلي الحقيقي, yaitu dengan bertajalli Allah Ta'ala dengan tajalli yang bebujuran, yaitu مخالفته تعالى للحوادث الذي لا خفاء معه, yang tidak ada mazhar berserta Allah Ta'ala. Hilang mazhar, nampak yang mukhalafah itu timbul. Lalu لا خفاء, kalau bamazhar itu ngarannya ada hijab, ada khafa. Nah, ini لا خفاء معه, kadada mazhar langsung. Misalnya Tuhan betampai dengan status mukhalafahnya للحوادث nih. لاضمحلت وتلاشت أي المكونات. Niscaya hancur dan hilang alam semesta ini. Ya kan? ولم يقع عليها أبصار, dan kadada terjadi kisah atas alam semesta ini pandangan. Jadi amun matahari itu aslinya yang timbul, hilangan nang di dalam jidar. Yalah, hilang nang di dalam jidar. Dan tak ada lagi orang yang memandang. Karena inya aja nang ada. Justru Allah bertajalli dengan nur, atau dalam istilah hadis dengan hijab. Hijab bimakna nur. Nah, dengan dinding yang sewajarnya, jadi di lading, di obat, di banyu, lalu kita kawa malihati, kawa maitihi. Mata malihat lading, hati malihat Allah. Kawa. Mata malihat lawan api, hati malihat lawan Allah. Nah, amun hilang semenyaan alam semesta, siapa nang memandang? Sorang ja kadada. Inya tadi pang seaslinya nang ada. Bidalili qaulihi ta'ala, dengan dalil ada firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Falamma tajalla rabbuhu lil jabali." Manakala betampai oleh Allah Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Tuhan betampai dengan hilang gunung. Yang nampak, yang nyata, Tuhan. Ja'alahu dakka, dijadikan gunung itu hancur. Wa kharra Musa sa'iqa, dan Nabi Musanya siup. Karena kerinduan Nabi Musa ingin melihat Allah. Iyalah. Lalu terucap permohonan kepada Allah. Tuhan, tampaiakan pang zat Engkau itu. Ulun rindu banar sudah handak melihat Pian. Allah pun berkata, kada sanggup ikam Musa ai melihat zatnya Aku langsung. Tapi coba lihati gunung. Bila di situ Aku betampai aslinya, lihati ja, gunung tu hancur, ikam siup. Jar Nabi Musa, cucubaan ai. Bahasanya nih. Akhirnya, falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Gunungnya hancur, Musanya siup. Mengakui Nabi Musa bahwa tidak akan bisa melihat Allah langsung kecuali dengan perantara. Jadi hasil kisah ini menahati banar ai lawan Nabi Musa. Kada kawa langsung tu, kada kawa. Jadi memang harus beperantara. Nah, dan Nabi Musa tahu perantaranya itu adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yang memberitahu. Karena Nabi Musa suah betakun. Nya Nabi Musa ni urang nang sapamandiran modelnya. Jadi bila ada apa-apa tu bepender lawan Tuhan. Bila apa-apa bepender, ngaran sidin, gelar sidin gin Kalimullah. Tuhan, jar sidin, ulun umpat betakun, Amalan apa yu supaya ulun ni dekat lawan pian? Lebih dekat daripada mata dengan penglihatan, telinga dengan pandangaran, muntung dengan kata-kata, hidung dengan penciuman. Pokoknya lebih dekat dari itu. Amun mata lawan penglihatan tu kan bilang dekat banar sudah. Talinga lawan pandangaran tu dekat banar sudah. Jadi jar Nabi Musa minta, Tuhan ai, amalan ulun nih supaya ulun ni nah lebih dekat lagi daripada itu. Ujar Allah Ta'ala menjawab, wahai Nabi Musa, amalan nang supaya ikam itu dekat dengan aku, lebih dekat dari mata dengan penglihatan, lebih dekat daripada muntung dengan kata-kata, lebih dekat daripada telinga dengan pandangaran, lebih dekat, maka salawatlah kepada kekasihku Muhammad. Salawat itulah yang membuat hajat ikam dekat dengan aku itu kabul. Dalam kitab itu cerita kitab Durratun Nasihin kalau kada hilap, halamannya kada ingat. Nya aku kada tapi beceramah, jadi kada tapi meingatakan. Cuma Durratun Nasihin itu biasanya selalu awalnya itu adalah fadilat salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di situ ada kisah Nabi Musa betakun, amalan nang memarakakan sidin lawan Allah tuh. Dijawab oleh Allah basalawat. Iya kan? Nah, dalam Kifayatul Awam, Kifayatul Awam tauhid, lain Kifayatul Ayam. Tauhid nah. Di dalam pembahasan salawat, bahwa hakikat salawat kepada Nabi adalah membesarkan dan mengagung-agungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengagung-agungakan, membesarakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi urang nang basalawat, urang nang mamuji-muji lawan maagung-agungakan Rasulullah. Karena jujur inya mengakui salawat yang dibacanya itu dengan lafaz mau Allahumma salli atau sallallah atau apapun, maknanya ziyadatu rahmah. Ya Allah, tambahiakan rahmat kepada Nabi Muhammad. Dia jujur mengakui bahwa Rasulullah itu sudah gudangnya rahmat. Itu pujian. Itu pujian. Dia menyebut, dia mengakui Rasulullah ini sangat amat banyak sudah dapat rahmat. Minta ditambahi lagi. Artinya sudah labihan. Orang yang labihan berarti kan orang yang mulia, orang yang besar. Dan orang yang bersalawat jujur mengakui kelebihan itu, mengakui kebesaran itu. Jadi orang yang bersalawat, orang yang membesarkan, dan mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atas dasar apa? Atas dasar semata-mata imtithalan li amrillah. Semata-mata menjunjung perintah daripada Allah. Allah yang menyuruh besarkan Nabi Muhammad. Allah yang menyuruh agungkan Nabi Muhammad. Muliakan. Karena Nabi Muhammad ini orang hebat. Nabi Muhammad ini orang mulia. Nabi Muhammad ini orang besar. Kita akui, kita harus mengakui, karena memang Allah membesarkan sama sidin, Allah memuliakan sama sidin. Ini supaya kita mudah memaham lah, mudah mengerti, mudah memahami. Kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu masyhur, sudah disebut. Tertulis sebuah cerita, kisah nyata. Laulaka, laulaka, ma khalaqtul aflaka. Wahai kekasihku Muhammad, bahasa asal, ini bahasa asal. Jikalau tidak karena engkau, aku kada menjadikan semua alam semesta. Itu bahasa asal. Bahasa asal. Laulaka, laulaka, ma khalaqtul aflak. Seandainya kada kujadikan kekasihku Muhammad, kada kujadikan semua alam semesta. Bahasa kita nang mudah dipaham. Wahai semua alam semesta, wahai langit, bumi, dan semua isinya, nyawa handak tahukah kebesaran Nabi Muhammad? Di antaranya kata Allah, apa aja nang terjadi, jaka kada Nabi Muhammad, nyawa kada tahu kaya apa unda begawi. Jaka kada Nabi Muhammad, nyawa kada tahu kaya apa unda begawi. Kita udah tuntung belajar sifat 20. Bahasa itu tidak akan menipu, menggoda, menyesatakan kita. Paham sudah. Bahasa kecil. Oh, ini sedikit bahasa Indonesia. Bahasa kecil. Lading itu adalah sebuah kisah nyata. Dengan lading tepagat daging. Bujur kah? Pagatnya daging karena lading. Istilah kata, jaka kada bepepagat, unda kada meolah lading. Nah, itu bahasa asal. Itu bahasa asal. Jaka kada bepepagat nih, unda kada beolah lading. Bahasanya, jaka kada unda nih handak bepepagat, jaka kada unda handak bepepagat, unda kada meolah lading. Bukan Allah perlu sama lading. Kita tuntung sudah tauhid. Bahasa itu kada pernah menggoda, menyesatkan kita, kada pernah. Tuhan kada bagantung lawan lading. Tuhan kada perlu sama lading. Tapi tadi udah, kalau Allah langsung bertajalli tanpa lading, kita gin kadada kisah. Memang kaya itu ceritanya. Harus ada lading, tapi bukan Tuhan bagantung lawan lading. Nah, ini cerita kecil. Lading itu kan sekadar menatak, gitu lah. Ikas menatak aja menyucul kada kawa. Ya lah, menganyangi pang, nah, gini aja kada kawa, ikam makan lading kanyang lah. Lain, ini ikas kecil aja, menatak titik. Jaka sama lawan hadis di atas tadi, jaka kada lading tah, jaka kada betatatak daging nih kada unda ulah lading. Lading ni nah jaka kada unda ulah kadada bab betatatak. Bukan Tuhan perlu lading, enggak. Bukan Tuhan bagantung lawan lading, enggak. Ujar Tuhan, jaka kada lading nih, kadada betatatak. Unda nang handak, bahwa unda bilanya handak betatatak adalah di lading. Itu lading. Adapun nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unda yang bakahandak. Bila handak apa aja unda, maka nyawa lihati Nur Muhammad. Ini melebihi lading. Ini melebihi api. Ini melebihi banyu. Semua yang dikahandaki Tuhan nampak di dalam nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, orang yang alim wasi dengan alim Nur Muhammad, dia tunduk kepada yang alim dengan Nur Muhammad. Orang yang alim api, becabur ke api, kebal. Jangan awak sesengotnya aja kada hanyut. Tapi bala kala berhadapan dengan orang alim Nur Muhammad, dia tunduk. Nggak akan berani. Kenapa? Karena orang yang megang Nur Muhammad ini kaka tuha alam semesta. Semua di bawah jadi ading bagi Nur Muhammad. Sehebat apapun orang melemahkan besi, kalau berhadapan dengan orang alim Nur Muhammad, dia nggak bisa apa-apa. Nah, oleh karena itu, Al-Quran udah beri isyarat. Kalau ingin cari sahabat, carilah sahabat yang sehabis-habisnya aja, jangan maalang-alang tanggung. Dialah Sayyidina Muhammad bin Abdullah. Nah, jadi sebagai pengamalan membesarkan Nabi Muhammad, sebagai pengamalan membesarkan Nabi Muhammad. Ini aja lagi nang dikulai, kada usah nang ini itu, ini itu, kada usah. Sebagai pengamalan membesarkan Nabi Muhammad, namailah semua alam semesta dengan satu nama, Nur Muhammad. Titik. Itu aja. Jadi mau namanya sekarang lading kek, mau yang namanya sekarang ini obat kek, mau yang sekarang ini namanya banyu kek, kembalikan ke setting awal. Itu aja. Tanda kita membesarkan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa Allah memilih Nur Muhammad. Kala pagat daging, kagum kita dengan Nur Muhammad. Kala haus hilang di saat meminum banyu, kagum kita dengan Nur Muhammad. Kala kita memasak nasi, masak itu nasi, kagum kita dengan Nur Muhammad. Walaupun bentuk sekarang namanya api kek, banyu kek, obat kek, semua kita namai sammaitukum nuran faqat la ghair. Kalau udah begitu, titik. Sudah, ranai aja lagi. Kulai sampai kajung. Itu aja, kada usah dipender-pender lagi. Kada usah dibukuakan, mbah tu dibagi jual harga larang. Kada usah. Kulai aja lagi. Kulai aja lagi. Nah, manakala orang sudah memandang satu pandangan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah tajalli Allah yang ulun beminggu-minggu sudah menerangkan. Ulun katakan lading, ulun katakan obat, ulun katakan api. Sampai Allah berkata, lading itu adalah aku, api itu adalah aku, air itu adalah aku. Maksudnya, lading itu cerita aku. Kalau lading betatatak, itu aku nang betatatak, jar Tuhan. Bilanya api mahangusakan kertas, itu aku nang mahangusakan, jar Tuhan. Lalu ada istilah kata Tuhan, api adalah aku, lading adalah aku. Nah, kalau sudah Allah bilang begitu, jangan sampai kita sasat. Jangan memadahakan api iya Allah, Allah iya api, itu luput. Atau Allah belukut di api, luput. Tapi melihat api kada tedinding melihat Allah. Dipadahakan lain tia iya, dipadahakan iya tia lain. Inilah pahaman maksud jawaban Allah kepada Nabi Musa. Siapa membesarkan Nabi Muhammad, aku dekat dengan dirinya melebihi dekat muntung dengan suara, melebihi dekat mata dengan penglihatan, melebihi dekat telinga dengan pendengaran. Jadi, besarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dibesarkan? Menjunjung perintah Allah. Sudah kupadahakan bahwa kenapa perlu lading. Padahal kita udah beitikat, Allah kada perlu lading. Maulah, menatak daging. Tanpa lading Allah kuasa menatak daging. Dan lading pun saat ditatakakan kada umpat jua menatak, karena nang menatak sebujurnya adalah Allah, bukan lading. Tapi kenapa Allah perintah kita pakai lading? Allah menyuruh karena lading itu ada sir, ada hikmat, ada rahasia. Nah, aku sering sudah di minggu-minggu kemarin, lading lah kupadahakan ngarannya, obat lah. Sekarang sudah kita bulikakan ke asal segala sesuatu. Namailah dengan nur Nabi Muhammad. Karena Allah sendiri yang bilang, nur Muhammad adalah aku. Allah yang bilang, al-insan sirri wa ana sirri. Nah, ya tadi, bi an yatajalla at-tajalliyal haqiqiyah. Kalau nggak pakai nur Muhammad, siapa yang bisa lihat Allah? Yang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Kita kan mengenal Allah adanya dinding, adanya lampu, adanya pohon, adanya buah. Kita bisa mengenal Allah, dan begitu Allah caranya mengenalkan dirinya. Jadi pang ngarannya batajalli. Ngaran gin batajalli, lain paman jali. Lain, ngaran gin batajalli. Memang begitu. Saking canggihnya elektronik, tison itu bisa batajalli di TV, ya kan? Saking canggihnya elektronik, itu tison atau orang yang kita kenal bisa batajalli di 3G, ya kan? Ya kan? Ya kan? Nah, sekarang itu aja udah. Kada usah lagi nang dipender di ini, di itu. Pokoknya, man habibun siwa Muhammad. Nggak ada aku punya kekasih yang kupandang di hatiku selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man habibun siwa Muhammad. Di lain lagi, qad tajallaita li qalbi ya Rasulullah. Rasulullah itu nggak ada dinding. Kita yang terdinding. Dindingnya apa? Ngulbu. Itu jadi dindingnya. Bungul. Kada pinandu lawan mamarina. Itu aja, nya kada pinandu ni nang maulah mauk. Padahal marinanya cungul di hadapan. Urangnya ada mencungul nyata, tapi kanapa kada pinandu? Jawabannya hanya satu. Nah, ya. Kada jua pang bungul, cuma tambuk. Nah, itu aja. Selesai. قد تجليت لقلبي يا حبيب الله، مسفرا دون قناع. Tanpa dinding, tanpa ada halangan. قد تجليت لقلبي وعيني وسمعي وجسدي وروحي يا حبيب الله، مسفرا دون قناع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Udah kalimat marhaban, ahlan wa sahla, marhaban, semua adalah kalimat indah dari hati yang ma'rifah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa membesarkan Rasulullah karena Allah, berarti dia membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. Lalu akhirnya Nabi Musa alaihi salatu wassalam bertambah-tambah kerinduan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sampai beliau tahu hebatnya Nabi Muhammad. Beliau minta sama Allah, "Ya Allah, lepas pangkat kerasulan ulun, cabut pangkat ulul azmi ulun, jadikan ulun umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar aja ulun kada jadi rasul lagi, biar aja ulun kada diangkat menjadi ulul azmi lagi, orang terhebat dari nabi." Karena lima orang kan, Nabi Muhammad, Nabi apa, Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. Dan Nabi Musa ini pangkatnya nang ketiga setelah Nabi Muhammad. Nabi Musa, apa, Nabi kita Muhammad nomor satu, jikalau bernomor nih. Nabi Ibrahim nomor dua, Nabi Musa nomor tiga. Wani melapas tital nomor tiga menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan setiap saat dan setiap detik Rasulullah selalu dirindukan oleh Nabi Musa. Bahkan kepada ibu Rasulullah, beliau titip pesan, memuji, membesarkan anak dalam kandungan Siti Aminah. Dan semua mereka berpesan, dari Nabi Adam sampai Nabi Musa, semua memimpi'i Siti Aminah. "إذا وضعت شمس الفلاح والهدى فسميه محمدا." Wahai Aminah, nanti bila bayi ini lahir, jangan ada nama selain Muhammad. Sang kakek pun dipesani begitu. Berharap cucu yang disayang. Orang yang disanjung dan dipuja, terkabul doa sang kakek. Siapa yang kada memuji Rasulullah? Siapa yang kada membesarkan Rasulullah? Ya, jelas. Akhirnya Nabi Musa dengan cara yang sangat bagus, tapi mengabulkan kerinduan yang mendalam ketika Isra dan Mi'raj. Sidin memohon kepada Nabi kita, "Wahai Habiballah, wahai Rasulullah, pian diperintah 50 kali sembahyang setiap hari, ulun usul minta pian keringanan lawan Allah. Minta. Umat ulun itu orangnya kuat-kuat, kan orang barat itu kuat-kuat lah kuno-kuno. Ngaran gin barat bedahulu. Ya. Inya disuruh sembahyang dua kali ja dalam sehari, itu gin banyak nang kada menggawi. Bukan menghina umat pian, artinya umat pian itu orangnya kada sekuat umat ulun. Itu diwajibakan 50, minta ja pulang keringanan. Bulik Nabi mohon, ya nang dikurangi lima. Turun pulang, betamu siapa? Nabi Musa pulang. Nabi Musa gembira karena bertemu sang kekasih hati. Nabi Musa telah terjawab kerinduan beliau, ingin melihat Allah. Allah bilang, "Cukup melihat kekasihku." Terjawab kerinduan Nabi Musa. Sembilan kali pulang bulik. Kenapa Nabi Musa seperti itu? Lisirrin, karena ada rahasia yang dipandang oleh Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Nabi Musa itu nabi, pangkatnya ulul azmi. Ya kan? Di zaman kita ini ada Musa tukang kayu. Kada hakun mamuji Nabi. Hadang dulu. Ini Nabi Musa pangkatnya Rasul dan statusnya ulul azmi. Saking tahunya siapa Rasulullah, hakun melapas jadi Rasul. Hakun melapas jadi ulul azmi, asal beumat Nabi Muhammad. Ada nang kita zaman sekarang sudah jadi umat Nabi Muhammad, handak keluar. Kamana? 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 Handak kamana? Handak jadi umat apa? Umat gapatar. Sudah diputuskan oleh MUI, karena inya beetikat ada nabi sesudah Nabi Muhammad dan sembahyang kada wajib, maka aliran itu adalah mematikan. Aliran setrum. Ya lah, itu jua kalau beritanya. Bila salah tagur aku lah. Bujur kada? Lah, beritanya kayak itu lah. Tagur bila salah nah. Aku wani minta maaf lawan organisasi itu amun tesalah. Tapi ini beritanya bujur kada kayak itu? Nah, jangan umpatan. Nah, bujur-bujur. Nah, kemudian lagi, wa ila dzalika asyara biqaulih, laula law zaharat sifatuhu. Nah, seandainya sifat Tuhan nang asli itu betampai, betampai nang aslinya, idmahallat mukawwanatuhu, niscaya hilang af'alnya. Nah, yang disebut mukawwanat, alam semesta. Karena derajat af'al di bawah sifat. Amun sifat becungul, hilang nara. Baluman zat lagi nang mencungul, hanyar sifat nang mencungul, itu sudah hancur. Han jadi di awak kita ini adalah ada kudrat, bujur kah? Ada iradat, bujur kah? Ada ilmu, bujur kah? Itu matahari di dalam baskom. Gambaran aslinya kudrat Allah, iradat Allah. Amun nitu nang bacungul, hancur am cerita di gadur nini. Cuma kita jadi tahu ada kudrat karena kita melihat di gadur ada. Gadur tu ya awak kita. Nya awak kita sorangan. Jadi kudrat ni sakalinya mengesahakan ada Tuhan beisi kudrat. Kadada mengesahakan kita pang nang beisi kudrat. Di dalam awak kita ni ada kudrat, mengesahakan ada Tuhan beisi kudrat. Nah, di dalam awak kita ni ada ilmu, ya kaya matahari dalam gadur tadi. Itu mengesahakan nang ilmu di awak kita ini ni bahwa ada Tuhan beisi ilmu, bukan ilmu nang di awak kita ni mengesahakan kita nang beisi ilmu, kada. Itu memadahakan ada Tuhan beisi ilmu. Matahari nang di dalam gadur itu mengesahkan ada matahari di langit, bukan mengesahkan ada matahari di gadur. Mun ada matahari di gadur, japai, iwak haruan. Kadada matahari. Kadada. Kadada matahari dalam gadur tu. Cuma inya mengesahkan ada matahari di langit, bukan mengesahkan ada matahari di gadur. Sama di awak kita ini, awak kita kaya gadur. Lalu ada beisi ilmu. Nah, ilmu ini mengesahkan ada Allah beisi ilmu, bukan mengesahkan kita nang beisi ilmu, kadada. Kikihi jadi awak kita ni, kadada ilmu, sama kikihi di gadur tu, mana mataharinya, mana? Kadada. Cuma ada. Tapi kadada. Cuma ada. Nah. Bal lam yakun hunaka basarun wala absarun wala ibsarun boleh, absarun boleh. Wala ibsarun wala mubsarun. Bahkan, jangankan alam, basarun, matanya aja kadada. Ibsarun, panglihatannya, lain mata kan, kadada. Mata kadada, maginnya panglihatan. Wala mubsarun, dan nang dilihat gin kadada jua. Pokoknya hilang alam semesta. Jadi, nang malihat, nang dilihat, dan panglihatannya hancur karena timbul sifat kudrat nang asli. Nah, kita jadi tahu ada kudrat ni karena ada tajalli kudrat. Lalu Allah bertajalli kudrat nang biasa kita ni kawa maangkat mikrofon. Ya lah, itu Tuhan mengesahkan unda nang kawa aja Tuhan. Kadada kita pang bakisah diri kita nang kawa. Itu nang biasa, maangkat meja itu normal. Nah, ada nang maangkat gunung. Mun Allah handak manampaiakan kudratnya dengan tajallinya, gunung diangkatnya. Nah, gini. Ya. Datu Kalampayan membujurakan kiblat dengan tangan beliau. Menggeser, kada hancur masigit. Mun Tuhan nang batajalli lawan kudratnya, napa mau dikata? Tapi tajalli Tuhan kada langsung dengan makhluknya. Dalam bentuk Datu Kalampayan sambatannya. Nah, kayapa lagi sudah, mun kada paham adalah bungul banar. Ini sudah kaini nang menerangakan. Sarung kada mangarti jua. Mandii banar ya lagi ini. Kama jaa fil hadis. Nah, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hijabuhu an-nur, wa fi riwayatin hijabuhu an-naru, bima'na an-nur jua. Nar di situ. Tapi maknanya nur tafsirnya. Dinding yang menghalangi, bukan menghalangi pada hakikatnya. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, batampai memang kaya itu laku dan tingkah yang hak, yaitu Allah bertajalli dengan nurnya. Nur lawan nar tu kan sama tia tarang, ya Allah, sama tia tarang sambatannya. Jadi Allah itu di mikrofon kelihatan, di lampu kelihatan. Lau kusyifa anha la ahraqat subuhatu wajhihi, fa'il, kulla syai'in adrakahu basaruhu, maf'ul kullanya. Kalau dibukaakan langsung hijab tadi, dilapas, hilangan, af'al hilangan, habisan, hilangan, la ahraqat, niscaya membakar atau mahabisakan, subuhatu wajhi ay sifatu wajhi, sifat aslinya zat Allah Ta'ala, niscaya membakar sifat aslinya wajhih, zat Allah Ta'ala, kulla syai'in, akan tiap-tiap sesuatu. Hilang am tiap-tiap sesuatu. Adrakahu basaruhu, yang memperdapati asalnya. Adraka fi'il madi, arti bahasa kita kampung, sebelumnya, nah, dahulunya, adrakahu basaruhu, mata asal melihat. Mun langsung Tuhan bertajalli dengan sifat aslinya, ahraqat, dibakar, dihabisakannya. Tabuat kita jua hancur, tabuat kita jua sirna. Mbah, mun sifatnya aja nang timbul, di mana ada makhluk? Di mana ada makhluk? Kada ada makhluk. Han jadi dasar tajalli ni jua dah jalannya. Iyalah. Tajallal haqqu fi alami qudsihil wasi'. Allah memang sudah bertajalli di alam yang luas. Tajalliyan, akan sebagai tajalli, qada bintisyari fadlih, untuk menampaiakan anugerah sidin. Jadi lading betatatak sidin, banyu menghilangkan haus sidin. Ini fadlullah. Obat menyembuhakan penyakit sidin. Di situ Tuhan tajalla. Fil qarib wasyasi' ay al-ba'id. Baik nang parak lawan kita atau nang jauh, baik nang halus, baik gonol, sudah tajallal haq fi alami qudsihil wasi'. Falahul hamdu, berarti nang harus dipuji Allah. Dan wajar kita memuji Rasulullah. Karena apa? Karena apa? Allah yang menyuruh. Apa pujian kepada Allah itu? Alasannya jadi Allah dipuji kenapa? Falahul hamdul ladzi la tanhasiru afraduhu bi sa'dat. Pujian yang kada kawa dihinggakan. Wala yumallu takraruhu bi kasrati tardad. Kada bosan-bosannya bila diulang dan diulang. Apa yang jadi Tuhan tu dipuji kenapa? Haitsu abraza min alamil imkan surata hadzal insan. Allah jadi dipuji, disanjung, kita jadi tahu kehebatan Allah karena Allah bikin kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada kita kada tahu. Dimapa handak maminandui Tuhan tu harat mun kada Allah baulah kakasihnya. Haitsu abraza min alamil imkan surata hadzal insan. Liyatasharrafa biwujudihi tsaqalan. Akhirnya jadi mulia. Semua alam semesta bekas tangannya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehebatan alam semesta adalah karena pernah disentuh oleh Rasulullah. Ujar urang kampung, jaka kada Nabi Muhammad takadi ja nyawa. Nah, itu. Seakan-akan Rasulullah adalah abah, yang lain adalah anak. Maka anak jadi mulia karena abahnya yang mulia. Liyatasharrafa biwujudihi tsaqalan wa tantashira asraruhu fil akwan. Dan berhamburanlah sir-sir yang ada di alam semesta. Lading sagan menatak daging. Dulunya itu nampak di Nur Muhammad, dihambur. Banyu sambatannya menghilangkan haus dahaga. Api menyucul kertas. Itu sir yang bahamburan. فما من سر اتصل به قلب منيب. Apapun kelebihan-kelebihan yang dimiliki oleh seseorang, lading, benda, manusia, semua, إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. Semua itu karena kelebihan yang dikasih oleh Allah kepada kekasihnya Nabi Muhammad. Disebut lading. Kalau orang pinandu, dia akan mengerti siapa lading. Disebut api. Kalau orang pinandu, dia akan mengerti siapa api. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. Akhirnya, ya la qalbin, sungguh hati. Aduh, hati jaka bahasa kita kampung. سروره قد توالى بحبيب. Gembira terus-menerus hati ini, kata Habib Ali sahibil Maulid, bihabibin, karena memandang kekasih Allah itu tadi. Mudahan Allah Ta'ala berikan berkah yang dalam ke dalam hati pikiran kita berkat sahibil Maulid Al-Habib Ali Al-Habasyi. Amin, amin, amin. Allahu Akbar. Nah, jadi kita memang membesarkan Allah. Allah yang kita besarkan. Tapi Allah menyuruh kepada kita, menyuruh, bahkan memerintah dengan perintah yang luar biasa. Pakai, jar Tuhan, lading. Kada nang sekadar bediam itu kada, pakai, jar Tuhan. Dipakai. Memang Allah ingin melihatkan kelebihan lading. Pakai obat, kata Allah. Memang Allah ingin menampaikan kehebatannya obat. Pakai, jar Tuhan, api. Memang Allah ingin menampaikan kehebatan api. Kenapa Allah bilang api yang hebat? Haknya Allah, karena api miliknya Allah. Hak Allah. Kita hanya sami'na wa ata'na. Allah bilang api yang hebat, haknya Allah. Lading hebat, haknya Allah. Kita protes, Tuhan. Bujur-bujur Tuhan. Maka pian nang hebat. Nang kawa menyucul pian, nang kawa menghilangkan haus dahaga pian. Pokoknya turuti ja unda, jar Tuhan, nyawa harus siap komandan. Jar unda, lading tu hebat. Kada Tuhan ai, bapa ulun madahkan lading tu hebat, pian jua tu nang hebat. Ulun kada handak, ulun handak pian nang hebat, ulun kada handak lading itu hebat. Unda, jar Tuhan, nang manyuruh bahwa lading itu hebat. Sambat ja. Inilah iblis bahari. Iblis itu jagau tauhid. Bertahun-tahun jadi guru tauhid di surga pertama, di surga kedua, di langit pertama. Itu. Tapi dia nggak ngerti bahasa ini. Rupanya waktu iblis baguru tu kada hadir hari itu. Lalu kada dapat ilmu nang itu. Iblis kancang, kada mau menghargai Nabi Adam. Dak, kada maunya. Pokoknya Tuhan tu pang. Kada mau. Unda, jar Tuhan, nang manyuruh hargai Nabi Adam. Dak, nya. Urang Halabio kah iblis tu jar, kada, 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 kada. Iyalah. Quran yang bilang, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Kekasih unda Muhammad itu hebat dia punya akhlak. Ayo coba huar. Tuhan, hadang lo Tuhan. Pian tadi bepender kekasih pian nang hebat, maka pian nang hebat. Bungulnya ja Tuhan ini. Salah unda, ampun unda. Unda padahakan inya nang hebat, kenapa gerang, apa gerang salah unda? Kada, urang jujur-jujur ja Tuhan, abungulnya ja Tuhan. Ngajari. Nyo tahu lah jadi unda madahkan itu hebat, nyo tahu kada? Wajar unda madahkan hebat karena itu unda jua. Han, kayapa lagi aku ngomong nih. Tapi tafsirnya hati-hatilah. Bila ikam salah manafsirakan, disidang urang kok. Bubungulan banar. Kupadahakan sudah babulang bulik, maksudnya kisah Allah ada di situ, bukan itu Allah, bukan Allah belukup. Pintar ai. Cuma bahasa Tuhan itu unda. Jadi wajar dapadahakan itu hebat ke Tuhan. Oh, bergerak peleng nih ke Tuhan. Iya nang lalu orang-orang saleh itu mereka bilang kadang-kadang, "Aku mun tebinding lawan Rasulullah sekejap mata aja kuhukumkan diriku murtad." Oh, kada gagampangan. Kuhukumkan diriku bukan orang Islam lagi. Karena apa? Urang betampai maulah lupa. Ikam aja munnya tangan ikam, ikam surung ka api, lalu jar ikam, "Unda nah lah, mun sawat kada ingat lawan api, unda hukumkan diri unda murtad." Wajar, kenapa? Tangan tacucul. Nyata ai kada kawa lupa lawan api. Datang di mana lupa lawan api, tangan kena api. Nah, coba belajar mencintai apapun karena Rasulullah. Cobai dulu belajar, jangan kada belajar. Kenapa jadi ketuju lawan banyu? Karena di situ ada ayang. Kenapa jadi ketuju lawan api? Karena di situ ada ayang. Kenapa ketuju lawan tahi lancung? Ah, bukan dijilat, kada. Kada, ini kada pernah mahapak apapun. Kenapa? Karena ada sir yang dipandang. Kada waninya mahapak tahi lancung. Oleh karena itu Rasulullah masin beranai hambar berada. Beranai. Kita. Mudahan, mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuni dosa aku khususan. Mudahan, mudahan. Dari hati kecilku sebenarnya niat ingin memberitahu kebenaran. Mudah-mudahan ini bujur niat aku. Amin ya rabbal alamin. Karena nang menilai itu kan Tuhan. Mbah, siapa tahu aku ria? Tahu lah ikam kada tahu. Dan nang tahu tu Allah. Cuma aku mudahan diampuni dosa. Itu aja. Siapa tahu ada sombong di hatiku, kada tahu pang ikam, nang tahu tu Tuhan. Oleh karena itu mudahan Tuhan mengampuni. Cuma aku bausaha, tah, berniat hanya menyampaikan dan menampakkan kebenaran. Ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nah, mudahan mulai paham bagamat lah kita nih. Jadi kada harus nang pina bahihimat lagi, sudah itu ja kulai tadi, kulai mau ai kajung. Apabila kita nang maulai, talambat kajung. Apabila minta kulaiakan, ini kita kan logika aja. Bila kita nang mangulai, lambat kajung. Bila urang nang mangulai, lakas. Jadi, apabila kita handak makrifat kepada Allah dan Rasul, minta sama Allah. Mudahan Allah mangulaiakan hati kita jadi lakas kajung. Amun kita nang mangulai bisa ujub. Ya lah. Ya kah? Cila itu nang kawin tu tahu tah. Ini bah di muka ni saku banyak nang belum kawin. Jadi kada tahu. Ya. Amun ikam tu mangulai soranganan lambat, mun bini nang mangulai, nah, lambat jua lah. Bah, dasar kada banafsu. Iya lah. Urang minta kulaiakan. Iya nang lalu saking polosnya bulik dari pengajian dikiau kawan ka rumah. Sini, jar Guru Juhdi, baik urang mangulai pada sorang kan bungul. Kada mangarti lawan maksud nih. Ini kan isyarat. Maksudnya tuh amun kita nang berusaha untuk memandang itu tadi kita, maka kita bisa kauyuhan dan kalapahan. Tapi minta tulungi urang maingatakan, mudahan dimudahkan, kan itu maksudnya aku tuh. Kada nang babujuran kulai babujuran, ang itu kata pintar. Iya kan, minta. Nah, oleh karena itu kita disuruh sujud pahabisan, ihdinas siratal mustaqim. Tersebut di dalam Jawahirul Bihar bahwa makna ihdinas siratal mustaqim, as-siratal mustaqim huna Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tunjuki kami untuk mencintai, memusyahadahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siratal ladzina an'amta alaihim. Siratal ladzina, jalan-jalan mereka-mereka, yakni para nabi, para rasul, para wali. An'amta, yang sudah pian nyamani, ya Allah. Dengan apa? Dengan terbuka hijab. Karena nikmat paling besar adalah terbuka hijab. Jadi Allah kasih kenyamanan kepada para nabi, para rasul, para wali. Dengan apa Allah beri nikmat yang paling ganal? Allah bukakan dinding dan hijab. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan Yahudi, bukan Nasrani. Ya. Ba'da madda'athun nasara fi nabiyyi. Tujuh kali jar dibaca hatan sujud pahabisan, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Berapa? Tujuh kali sujud pahabisan. Sembahyang wajib kah? Sembahyang sunat kah? Qadaan kah? Nah, kalu ai bahari-bahari banyak sembahyang nang tatinggal diqada, nah, mangqada ihdinas siratal mustaqim baca ja, kada apa-apa. Kada baca pang guru jar, kada apa jua. Sembahyang sunat, ihdinas siratal. Sembahyang hajat pang guru, ihdinas sirat. Sembahyang taubat pang guru, ihdinas siratal mustaqim. Sembahyang wudu pang guru, tagawi kada. Boleh banar batakun. Mereka banyak banar bisi amalan lah. Tagawi kada. Sabigi-bigi gin dulu. Yalah, mudahan paham berataan. Mudahan jelas dan paham berataan. Kada usah lagi nang model mengaji kitab berincung, mengaji kitab bebujur, katanya sama aja. Sudah kulai lagi kulai, tapi minta kulaiakan urang, ya doanya ihdinas itu minta petunjuk sama urang. Jadi mun urang mangulaiakan hanyar handak mangacak nitu nah cagat dah noh. Inya model anu kasap jua nang itu tuh, kada mangarti jua. Aneh jua ikam lah, mata berapa bigi? Tangan, telinga, nah itu syuting. Tapi bisa dua. Aneh. Wayah lamah ngarannya daging, wayah karas tulang. Jadi memang inya ja nang mewakili satu tapi dua, dua tapi satu. Aneh. Allahu Akbar. Lalu nang menutupi kemaluan kita, kusambat aja sudah. Nang menutupi butuh itu namanya sirwalun. Bahasa Arab, bahasa kita salawar, ya kan? Sirwal, bahari belajar lah, madrasatun sekolah, maktabun meja, masjidun masigit, ya lah, kitabun Donald Bebek, buku. Nah, tebuat, ya lah, kitabun, madrasatun, ya lah, yang lain-lain sebagainya. Ini nah, sirwalun, salawar. Untuk lah bahasa Arab, bahasa kita sirwal, sirwali. Coba ikam pahami kalimatnya. Sirwali, sirwali. Nah, rahasia wali, sasak halaman rumahku gara-gara nang di dalam sirwal ini. Gara-gara sirwal ini nang maulah bemain, timbul halamanku sasak. Parkiran sasak gara-gara sirwali ini aja. Nya sirwali ini nang bermain, sirnya nitu nah. Kada aku kaingatan kisah. Urang sampai belajar menulis. Jadi ditulis ai supaya lebih mudah lo digambar dulu. Gambarnya buku, oh, buku ditulis sama dengan buku. Apa ini? Buku. Ya, ada gambarnya. Batu jaka mikrofon ulang no. Mikrofon. Pas gambarnya selawar nih, tulis ai celana. Salawar jar sidin. Celana, Pak ai. Kam jangan membunguli aku jar sidin. Mentang-mentang aku kada bisa membaca, ikam bunguli aku, tuh salawar bunguli jar sidin. Sidin kada tahu celana bahasa Indonesia. Tahunya salawar. Tuh salawar jar sidin. Ikam jangan membunguli aku. Mentang-mentang aku ni urang bungul kada bisa membaca, ikam padahakan itu celana, tuh salawar. Han, siapa nang bungul ya? Masya Allah, sirwal. Sirwal tadi, Pak. Sirwal. Selawar, kalau bahasa Arabnya sirwal, Pak. Sirwal. Jadi ada apa ya? Ada model kaitan apa? Ya, guru bahari bekesah, urang di dalam kitab Nasaihuddiniyah Diniyah itu kan baca begilir kan, nani baca, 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 putar. Wa min samarati dzikri, setengah daripada buah orang berzikir adalah ini, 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 ini. Ada sikung Habib, wa min samarati dzakar di sini. Samarati dzakar. Jadi nang Habib nang tukang jaga kitab nih, misam sidin. Nahnu kulluh min samarati dzakar, jar sidin. Bujur, kita semua buah jakar, jar sidin. Orang wali itu kan ngomongnya melulu, tapi bahasanya punya arti. Nahnu kulluh min samarati dzakar. Kita semua ini adalah hasil butuh, jar sidin. Butuh yang mana? Nah, ini butuh ini. Butuh ini yang harus diartikan oleh bubuhan butuh. Aku butuh kamu, kamu butuh aku. Kita sama-sama butuh. Nahnu kulluh min samarati dzakar. Kita semua buah dari butuh. Butuh nang mana nang disebut wali? Kita mungkin pahaman butuh nang dalam selawar. Oh, ada orang ini bilang butuh dalam hadrah. Kada gegampangan melihat butuh, ingat lawan Rasulullah. Kenapa? Ini Alif Ahmad. Wah, kada gegampangan. Alif Ahmad ini nggak pernah pengkor. Urang nulis alif tuh maulah pengkor? Kalau mau pasti lain amjah. Nang kaya itu nah, tu bungkuk. Ini Elis. Elis. Iya nang bubuhan urang mandi lalakian nang batilanjang. Rupanya babinian tuh taitihi. Wow, wow, ya. Melihat butuh gono-gono. Wow. Jadi jar adat bukan waw tapi alif. Cerita lucu, bukan waw tapi alif. Alif yang mana? Semua lelucon, tapi punya makna. Harfun jaa li makna. Bukan waw di sini. Rupanya taitihi napa? Wow. Bukan waw, alif ujar sidin. Alif Ahmad. Nah, kada gagampangan. Ismuhu Ahmad. ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. أحمد في السماء، محمد في الأرض. Han, urang bahari itu pina loco-loco, tapi bubuhannya tuh beloloconya bujur. Kita nih lalu ceroboh ja. Ceroboh ai jar nyawa. Dasar ceroboh jua ai jar. Serah ai sudah. ألف أمت ميم قم نون Ya. الكون كله إشارة. Semua alam adalah cerita. وأنت المقصود. Engkaulah ya Rasulullah orang yang diceritakan dalam semua itu. Mau kisah butuh ke, mau kisah teler, mau kisah banyu ke, mau kisah ini, kullu isyarah. Wa antal maqsud. 9.30 sudah ikam nyamannya tetawa, merokok, minum, karena di ujung situ berokok, aku pang berokok ja kada kawa. Rokok, kopi di muka pulang, minta pulang lawan kawan rokok, han syukur banar. Ke sini gin dulu nah, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.